Ako kažemo ne nečemu što ne želimo, to znači da ga mi odupiremo od sebe, to znači da mu mi dajemo energiju, to znači da mu dajemo značaj, to znači da se više fokusiramo na njega. To što ne želiš, sve što više guraš od sebe, ti mu daješ sve veću moć. Sve što više guraš, to što ne želiš od sebe, ono sve veću moć dobija od tebe i ti mu veći značaj daješ, veću moć, sve više raste i sve više se brani i sve veću moć ima od tebe. Znači, ne odlazi, ono je sve tu jer si ti skoncentrisan na to. Ako kažeš ne nečemu što ne želiš, ti ga sve više privlačiš, kaže se, atraktuješ ga i sve veću moć mu daješ. Suština je, sve što se više na nešto koncentrišeš, sve ti se više događa. To znači, sve što više pažnje daješ nečemu, što je, ono je tu non stop pored tebe i ne želi da ode i da te ostavi. Sve ono čemu više daješ pažnje, ono se sve više manifestuje u tvom životu. To znači, treba da se fokusiramo na ono što želimo, a ne na ono što ne želimo da se ostvari. Fokusiraj se na ono što želiš da promeniš u svom životu. Što želiš da imaš, što želiš da ti se dogodi, a ne na ono što ne želiš da ti se dogodi. Jer ti nisi ovde da promeniš svet, ti si ovde da promeniš samo svoj život.